abene gihugu benshi barakunda kumpamagara nkuko bavuze mu Kajaga. Ego nkuko twari twabivuze yuko tutangure kuri ikorwa ca penetration amoyentation aho ico gikorwa kigamije kwegereza abakiriya abene gihugu kija cuma gihindura umuyaga nkuba bita transformateur. Rero ivyo twarabikoze mu makaritsiye menshi mugabo harotari bwashike kubera harabaye ikibazo cerekeye amapoto aho mu bushikiranganji ibidukikije bari bahagaritse baratubuza ko dusubira kuca ibiti. Rero twaragize ikibazo c'amapoto mu misi iheze cyane aho mbere n'amaproje amwe yahagaze mugabo baracize mu nama shikiranganji baraciga baravuga yuko batumva ingene umuprive yoja kugurira ibiti leta hama nyamapoto ikajya kugurisha kuri leta nyene. No kuvuga yuko abafournisseur baduheza amapoto bagenda kugura ibiti muri leta hama ivyo biteguze muri leta bakajaza kutugurisha ko amapoto bati nta kuntu rero leta yo nyene yoba ariyo yohanahana fate ministère ya environnement ministère ya agriculture mu environnement ikaduhereza amapoto ibiti amatwi nyine tukamenye tuvyikoreshereza byo gutreta kugira ngo bishobore kuvamo amapoto. Ivyo rero baravyumvikanye ko aho ubu baduhaye uruhusha ko tugenda aho twabonye igitara tukavugana na bushikiranganje ubijejwe bukaduheje gitara hama twe tukaca turaba ingene dukoramo ivyo bitoye kuramo amapoto. Ico kibazo higiye gutorerwa inyishu kubera batwemereye tuja dusubira gukora ico gikorwa ca penetration cyo kwegereza abene gihugu ico cuma ca transformateur kandi duhiriwe duhishije guko n'ama transformateur menshi bijya byuma navuze bihindura umuyaga nkuba biriko birashika vyinshi tumaze ibintu tupakurura n'ibindi biri Dar es Salaam mu nzira biriko biraza abene gihugu borema. Rero kuko ikibazo c'ama transformateur ndaza abantu benshi kirabaraje ishinga ko arana amatransformateur inkuba yakubise amatransformateur yapfuye ubu tugiye kuyasubiriza yose kugira bene gihugu baronka amatara. Rero naho hantu rero bisaba yuko twegereza ivyo vyuma tugiye kubikora mu misi guko amapoto mu misi azocaboneka.